Ratija, poneka! Žare, srede, žare! Jandro, to sigurno igra točka vrti! Bravo, Raša! Čekaj gore, čekaj gore! Može jedan! Jede! Vas Barbi! Barbi sljedeći! Matko Barbi! Ajde! Druga ima! Ajde! Bravo! Nadi se igra, ajde! Ja sam bez govorio pa zelo. Jandro, čekaj srede! Čomba do kraja, čomba! Ajde, Marino! Ej, svađaj se!
Mrtvi se malo, mrtvi se! Ekipa domaćina backstream da napravi prvi od faul. Ajde, mrtvi se me malo! Ajde, baraj Čumba! Baraj jedan do gol, idi do gol! Povrati se za red! Dotuje! Golman! Ti Čumba, ti!
Mađo, sjedi gore be! Vrti samo, vrti! Ajde, pritisnaj to! Ajde, prvi jazi! Di čomba! Čomba! Mario! Sad igraš dobro! Dobro igraš! Izgledanje žuće povedilo se 1:0. Tu je na centar! Žare tisto nego! Kombe! Ajde, Uvijeka, ostani Žare, prvi desno. Kombe nego gore. Prvi, za nego prvi. Probaj, probaj! Probaj! Mario!
Najubrenu ekipu u finale će. Ovo je Neka malo ponovno. Ajde, deca! Ajde mu poklopio uvo! Hajde, Venko! Kastaj! Екипата на Цуре Байцин го направи првиот фаул. Čekaj tu kad imao! Naš, naš! Evo, ajde! Moj! Bugi! Idi prema gol! Gol, Ivica! Pođimo, ajde, brže, do kraja! Ajde! Prvi se, prvi! Ajde! Čekaj! Skoro! Uber, Messi!
Ajde! Ekipa Dana Žilčeva napravi prvi od faul. Nemoj be! Nemoj pokija, be! Izgubilo to ovo! Komba, komba! Ostani tu tamo, jedan ponašaj! Ej, odmor jedan! Evo go! Nese! Vrati jedan nazad, stigaj! Ajde, mačo, mačo! Deve, Dimo, dole, Dimo! Ej, neće nam nez, ej! Mačo nosi gore, Mačo igra! Ajde, ide! Ajde, pritisni napred! Ajde, me! Postavimo se! Pašte, Mačo! Daj! Dimo, sreda, Mačo, bravo! Evo go! Pošalj jedan ponašaj, Dimo! Evo to vrlo! Stigaj pozadi, ajde! Malo igra! Igra! Mačo! Evo!
Ajde igraj, ajde! Ostani Martin pa nazad! Pušti je tamo! Ajde, Boro! Pušti! Time out. Ajde da se spremi! Se svinuti, ajde! Evo, mogu je tako! Na 3 idemo za višak igra! Stopali! Mađo, napred, Mađo! Mađo i Boro, begajte napred, begaj! Gole! Ivan, gole! Probaj, probaj! Sjemaj topka, ajde! Ne ostani pomazat, ne tuka! Ekipa da ne želi ga napraviti, to je faul. Ajde, be, Martin, ajde, pušti! Ne sjemaj! Ne gubi, ne igraj! Kako ima tret faul, što? Ajde, igraj, Trko! Bravo! Stigaj! Mađo, stora, Mađo! Ova sjeva. Boro, begaj napred, Boro! Topka. Daj topka! Boro, sjedi tu ga napred! Ajde, Divo! Ideš! Igraj, Ivica! Kako faul igra! Dajte drugo dete, ajde, nek igra! Ne, čekaj! Ajde, nešto. Dalo, pravime višak igrat. Ajde, širi, dobro. Lezi u gol, Dimo! Pred golman, Dimče! Pred golman, Dimo! Dobro! Ajde, stigaj! Ajde, Boro! Druga! Ajde, sjemaj topka! Sjemaj ga!
Vrati se kada za dva uopće! Kada za tebe, be! Idi u gol! Ajde, ajde! Ajde, barkaj! Dimo! Bjegaj, Timnija! Ekipa da žeće da napravi treti od faul. Idi jedan pogled igrače! Evo! Ajde! Stigaj, Ace! Ace, stigaj! Čekaj! Ajde, Rašili! Došli para! Ajde! Vodi me se vrać, vodi me! Cijelo vreme nikam na for, ajmo timim da vrati se ga ugo. Ekipa da napravi napravi вторият фаул.